Кыра оҕуспут бэйэм туспунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин 1978 сыллаахха Улахан Ааҥҥа Хаҥалас улууһугар Самсоновтар дьиэ кэргэҥҥэ Үрүҥ Айыы сылыгар Оруһуоспа түүн күн сирин көрбүтүм. Оҕо сааһым туһунан кэпсиир буоллаххына уонна музыка туһунан туох сыһыаннаахпын кэпсиир буоллахха маннык. Музыканы оҕо эрдэхпиттэн сөбүлүүр үһүбүн. Дьонум эн кэпсииллэринэн оннук. Уопсайынан кыһыл оҕону ороҥҥо сытыаран бараннар Араазыйаҕа ырыа кэллэҕинэ, ону холбоотохторуна оҕо утуйан хаалар үһү. Кэлин улаатан бараммын киһини өйдүүр буолуохпуттан арыаллыыбын. Улаатан бараммын төрдүс кылааска сылдьан аан бастаан улахан ааным барахсан диэн хоһоон суруйбутум. Ол хоһооммун бу улуус хаһыатыгар, оччотооҕу оройуон хаһыатыгар таһааттар биэрбитим даҕаны тоҕо эрэ хомойуох иһин таһааттарбатахтара. Ол иһин чэ кэбис, олох таһаарыа суохтар диэммин санаам түһэн этэргэ дылы олох айбат да ыллаабат да буола сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына сэттис кылаастан сэттис кылааска Дьүкээбил диэн бөлөх тэриммиппит. Кылааспытынан Ол онно ол тэринэн бараммыт, ону мин ырыаһыт этим. Мен ол туундара бүгүн диэн ырыалар ыллыыр этибит. Оҕолор буолуохпут Онтон буоллаҕына, ону өйдүүбүн ынырык ыарахан этэ. Сэттис кылаас оҕото электрогитараны көтөҕөн турара диэн улахан эрэй эбит. Баһыныахха билиҥҥи курдук синтезаторга ыллыҥ да гитараны тыаһаппаккын. Түүн иккигэ үскэ ыллыы ыллыыр эбит, ону дьоммут тоҕо эрэ олохтоҕуна кыһамматтар этэ. Буолуохтааҕын курдук сырыттыннар диэбит курдук хата үөрэллэр этэ, оҕолорбут тугунан эрэ дьарыгыраллар диэн. Онон эһигини эмиэ олох ким баҕар манна ырыаҕа интэриэһиргээччи баара буолуо. Ол дьоҥҥо баҕарыам этэ иннилэрин хоту баран иһэллэр ырыаны айан бараммын оскуолаҕа кэлэммит ол же ырыабын онон боруобалаппытынан ылаабыппыт. Сүрдээҕин табыллыбыта, үөрбүппүт аҕай ис сүрэхпититтэн дьон даҕаны үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ ол ырыаны. Ол ырыа бэйэм тылым уонна мелодиям. Онтон сиэттэрэммин уже күн бүгүнүгэр дылы ырыа айан ыллыы быһыйахха кэлэн турабын.